Yüzbaşı Alparslan'ın komutasındaki SAT timi görev bölgelerine doğru ilerliyor. Sessizce botun burnunu düşman limanına çevirdiler ve yüzbaşı operasyon emrini verdi. Kıdemli Başçavuş Kürşat, donanmaların yeni kabusu kamikaze otonom sualtı aracı Kılıç'ı bottan alıp denize bıraktı. Evet, yanlış duymadınız. Otonom. Birazdan hedefini kendisi bularak imha edecek. Çünkü Kılıç'ın deniz altındaki o sessiz, ölümcül ilerleyişi başladı bile. Fırkateyn'in devasa pervanesi hedefteydi. Bir anlık sessizlik, ardından denizin o uçsuz bucaksız karanlığında yankılanan o kaçınılmaz son. SAT timinin risk almasına gerek yok çünkü artık onlar için kendini feda eden bir teknoloji harikası var. İşte bugün Aura sponsorluğunda bu teknoloji harikasını, yani Aselsan'ın yeni otonom sualtı ailesi Kılıç'ı konuşuyoruz. Baştan bir spoiler olsun, dünyada bu sistemin eşi benzeri yok. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Unique sunar. Konuya başlamadan önce videomuzun sponsorundan bahsetmek istiyorum. İhlas Aura. Biliyorsunuz işler artık eskisi gibi değil. Çeşme suyunu içemiyoruz. Suyu arıtmamız gerekiyor. Bu konuda da en çok güven veren marka Aura. Bütün parçaları hijyenik özelliğe sahip. Ulusal Hijyen Vakfı tarafından verilen NSF belgesi de var. Çok geniş bir servis ağları var ve 2 milyondan fazla evde şu anda bu arıtma cihazları kullanılıyor. Sebilon mineralli karbon filtresiyle suya mineral takviyesi yapıyor. pH oranını düzenliyor ve musluk suyunu çok kaliteli bir içme suyuna dönüştürüyor. İçtiğimiz suyun kalitesi yaşam kalitemizi belirleyen bir faktör. O yüzden arıtma yaparken Aura gibi kaliteli bir cihaz kullanmak önemli. Cihazlar hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz de sebilon.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Her konuda devrim niteliğinde dönüşümlerin ve değişimlerin yaşandığı bir çağdan geçiyoruz. Ama en büyük dönüşümler silah sistemlerinde yaşanıyor. Tabii hangi alanı konuşursak konuşalım böyle bir devrime değinmiş olacağız ama bugün odak noktamız daha çok deniz kuvvetleri. Eskiden deniz kuvvetlerinin gücü devasa bütçelerle inşa edilen, yüzlerce personelin görev yaptığı, ağır tonajlı ve gösterişli çelik gövdelerin hakimiyetindeydi. Yani eskiden büyük bir deniz gücünün elinde fiziksel anlamda gerçekten büyük gemiler oluyordu ve bu gemiler caydırıcılığı sağlıyordu. Ama son zamanlarda artık bu mantık değişmeye başladı. Artık deniz kuvvetleri daha sessiz, küçük, akıllı, sürü halinde hareket edebilen insansız sistemlerle ilgilenmeye başladı. Yani eskiden tek başına ilerleyen 250-300 metrelik gemilere sahip olmak bir caydırıcılık konusuyken şimdi onun yanına onlarcası hatta yüzlercesi aynı anda saldırabilen küçük deniz dronları eklendi. Bu dönüşümü de en iyi Rusya-Ukrayna savaşından takip edebilirsiniz. Ukrayna'nın neredeyse donanma varlığı sıfır ama Rusya'nın Karadeniz filosunu yerle bir ettiler. Bunu yaparken de işte bu bahsettiğimiz küçük, otonom, akıllı kamikaze sistemleri kullandılar. Türkiye'ye döndüğümüz zaman bu alanlarda çalışmaların olmaması elbette imkansız. Çünkü Türkiye insansız sistemlerde eşsiz bir pozisyonda. Genelde insansız hava araçlarına odaklanıyoruz ama hem karada hem denizde insansız sistemlerde Türkiye gerçekten muazzam işler yapıyor. İşte o muazzam işlerden biri bugün konumuz olan ve Aselsan tarafından geliştirilen Kılıç. Kılıç, Türkiye'nin ilk kamikaze otonom sualtı aracı. Bu yönüyle de özel. Otonom kısmı neden özellikle vurgulanıyor? Bunu kısaca bir konuşalım ki deniz altında insansız sistemler geliştirmenin havada bir drone geliştirmekten neden çok daha zor ve kritik olduğu da anlaşılsın. İnsansız hava araçları GPS veya yüksek hızlı radyo frekanslarını kullanarak operatörleriyle binlerce kilometre öteden iletişim kurabiliyorlar. Onlara uydu bağlantılarıyla yüksek çözünürlüklü görüntüler aktarabiliyorlar. Çünkü havadalar. Ama denizin altı elektromanyetik dalgalar için aşılmaz bir duvar gibi. Buna deri etkisi deniyor. Radyo dalgaları suyun altında çok hızlı bir şekilde zayıflıyor. Hatta o kadar ki birkaç metreden sonra tamamen işlevsiz kalıyor. Yani denizin altına gönderdiğiniz insansız bir araçla iletişim kurmak istediğinizde önünüze çok ciddi bir fiziksel kısıtlama geliyor. Diğer bir deyişle su altı araçlarını operatörlerin bir joystickle anlık olarak kontrol etmesi imkansız. Tabii eğer ki kablolu sistemler değillerse. Su altında kablosuz iletişim optik veya akustik yöntemlerle yapılmak zorunda. Optik haberleşme temiz sularda kısa mesafelerde işe yarıyor. Ama bulanık ortamlarda işlevini tamamen kaybediyor. Bu yüzden de denizaltılar ve insansız su altı araçları iletişim için genellikle akustik modemleri kullanıyor. Türkiye'nin de akustik modemi var. Aselsan bunu da geliştirdi. Ama sesin sudaki iletim hızı ve veri kapasitesi çok düşük. Yüksek çözünürlüklü bir kamera görüntüsünü gerçek zamanlı olarak bu yolla aktarmak neredeyse imkansız. İşte esas zorluk dediğimiz kısım burada başlıyor. Ve Kılıç'ın neden nadide bir proje olduğunu bu noktada anlayacaksınız. Çünkü tüm bu kısıtlılıkları aşmak için devreye otonomi ve yapay zeka giriyor. Otonomi ve yapay zeka insansız hava ya da kara araçlarında gerçekten kullanıcıyı etkileyen bir özellik. Ama sualtı araçlarında bu bir zorunluluk. Keyfi bir şey değil.
Derin sulardan bahsediyoruz. Burada iletişim yok. GPS çalışmıyor. Zifiri karanlık bir ortam. Burada bir aracın kendi kararlarını verebilecek bir zekaya sahip olması şart. Zaten Aselsan mühendislerinin Kılıç projesinde başardığı en büyük devrim burada gizli. Mesela başından beri bir denizaltı motoruyla bir patlayıcıyı birleştirmek değildi. Böylesine kısıtlı bir ortamda kendi yönünü bulabilen, düşmanı ve dostu ayırt edebilen, otonom şekilde saldırı kararı alabilen bir yapay zekayı inşa etmekti. Kılıç projesiyle Aselsan mühendisleri bunu başarmış gibi görünüyor. Yapılan gösterimden bunu net şekilde anlayabildik. Peki bu proje nasıl doğdu? Biliyorsunuz yıllardır Türkiye mavi vatan savunmasına ayrı bir önem veriyor. Yani bu insansız otonom sistemler aslında planlı bir stratejinin ürünü. Yıllardır yapılan argelerin sonucu. Kılıç bu argelerin belki de en keskin ucu olarak tasarlandı ve bu yıl 5 Mayıs'ta Saha Expo 2026 fuarında kamuoyuna tanıtıldı. Çok kısa bir süre sonra Teknofest Mavi Vatan etkinlikleri kapsamında Kılıç ilk kez suyla buluştu ve yeteneklerini canlı canlı sergiledi. Bu gösteride Kılıç insan müdahalesi olmadan otonom olarak bir deniz platformuna yöneldi. Manevra yaptı ve hedefine başarıyla kilitlendi. Yani ufak bir saha testiyle Kılıç'ın kağıt üzerindeki bir tasarım olmadığı gösterilmiş oldu. Yani bahsettiğimiz sistem zorlu deniz koşullarında görev yapmaya artık hazır bir sistem. Zaten Aselsan şu an Kılıç'ın kitlesel seri üretim planlamalarını yapıyor. Sadece Kılıç için değil, bu alana genel olarak çok ciddi yatırım yapıldı. 60 milyon avroluk ilave bir yatırım paketi devreye sokuldu. Bu yatırımla üretim ve test tesisleri kuruluyor. Bu tesislerde yapılan testlerde deniz üstü ve deniz altındaki sensörlerden elde edilen veriler, yani büyük veri işlenecek. Yapay zeka modelleri eğitilecek ve otonom araçların beyinleri sürekli güncellenecek. Yani aslında buradaki yatırım sadece bugün üretilen sistemlerin çoklu seri üretimi anlamına gelmiyor. Aynı zamanda bu sistemlerin sürekli olarak güncellenmesi ve geliştirilmesi anlamına da geliyor. Bu tesisler bir yıl içerisinde tam kapasiteyle faaliyete geçecek ve bu altyapıyla Kılıç Türk ordusuna binlerce adet üretilerek teslim edilecek. Binlerce adetten bahsediyoruz. Savaşta dengeleri değiştirebilecek bir sayı bu. Peki Kılıç nasıl bir potansiyele sahip ki savaşta dengeleri değiştirebiliyor? Şimdi biraz da Kılıç'ın teknik ve operasyonel yeteneklerine odaklanalım. Kılıç aslında bir ürün ailesi. Böyle olmak zorunda. Çünkü deniz harbinde çok farklı parametreler var. Çok sığ sularla okyanusların, dar boğazlarla açık denizlerin dinamikleri birbirinden çok farklı. Tek bir standart araç tasarımıyla bütün bu senaryolara cevap vermek elbette mümkün değil. O yüzden Kılıç bir ürün ailesi olarak tasarlandı ve bu ailenin şu an için ilk iki üyesi geliştirildi. Birisi çok hafif ve kompakt yapısıyla Kılıç 10, diğeri ağır ve uzun menzilli taarruzlar için geliştirilen Kılıç 200. Her iki versiyonda tek kullanımlık. Zaten kamikaze ürünler bunlar. Hedeflerini vurduklarında kendilerini feda ediyorlar. Öncelikle Kılıç 10'dan başlayalım. Kılıç 10, SAT komandolarının deniz altındaki hançeri olarak adlandırabileceğimiz versiyon. Hani kara birlikleri için üretilen mühimmatları anlatırken tek er tarafından taşınabilen ifadesini kullanırız ya. Burada da böyle bir şey geçerli. Kılıç 10 çok hafif sınıf bir otonom sualtı aracı. Sadece 1,2 metre uzunluğunda ve çapı 28 santimetre. Tabii ki bu boyutlandırma tesadüfi değil. Sistem o kadar hafif ki devasa vinçlere ya da fırlatma sistemlerine falan ihtiyaç yok. Tek bir sualtı taarruz komandosu bunu omuzlayıp herhangi bir yerden kolayca bırakabiliyor. Adlandırırken Kılıç 10 diye isim verilmiş çünkü menzili yaklaşık 10 deniz mili, yani kilometreye çevirirsek 18,5 kilometre. Bildiğiniz geleneksel deniz silahlarıyla karşılaştırınca bu menzil kısa gibi görünebilir ama bu menzil aracın operasyonel amacıyla tam uyumlu. Çünkü Kılıç 10'un taktiksel amacı stratejik sızma. Özel kuvvet unsurları küçük botlar veya denizaltılarla düşman hattına sızdıktan sonra Kılıç 10'u denize bırakıyor. Zaten denize girdiği andan itibaren de sistem suyun altından sessizce ve radarlara yakalanmadan hedefine doğru ilerliyor. Su altında olağanüstü bir hassasiyetle ilerleyebilmesi ve bir balık gibi manevra yapabilmesi için de 4 adet yatay, 1 adet dikey itici motoru var. Zaten bu yapısından dolayı liman içi gibi dar ve engellerle dolu ortamlarda bile yönünü bulabiliyor. İletişim altyapısı olarak fiber optik kablolu kontrol imkanı var. Ama kablo koparsa veya operasyona uygun olarak birlikler kablosuz şekilde kullanmak isterse tam otonomiyle de hareket edebiliyor. Küçük bir boyutu var ama hedef limandaki stratejik bir tesisi, oraya demirlenmiş bir denizaltıyı veya bir fırkateynin dümen ya da pervane sistemini tamamen kullanılamaz hale getirebilecek kapasitede patlayıcı yüküne de sahip. Yani SAT komandoları bunu alıp hedef limana bir sızma gerçekleştirip çok bir riske girmeden 15-20 kilometre arası bir mesafeden bunu fırlatıp görevlerini tamamlayabiliyorlar. Zaten bunu attıktan sonra riske girmeden geri dönme şansına da sahipler. Ailenin ikinci üyesi de Kılıç 200. Kılıç 200 bu ailenin açık denizlerdeki yıkıcı balyozu olarak adlandırılabilir. Bu bir sızma aracı değil. Doğrudan savaş sahasında, hatta savaş sahasının göbeğinde düşmanın ana unsurlarını yok etmek için tasarlanmış orta sınıf bir ağır taarruz sistemi. Yaklaşık 3,5 metre uzunluğu var. Asıl yıkıcı tehdidi oluşturan temel platform bu. Kılıç 200'ü stratejik bir silah haline getiren en önemli özelliği de adından da anlayacağınız gibi 200 deniz mili menzile sahip olması. Yani kilometreye çevirirsek 370 kilometreye kadar ulaşabilen olağanüstü bir operasyonel menzili var. Bu ne demek biliyor musunuz?
Türkiye'nin batı kıyılarından Kılıç 200'ü denize bıraktığınızda Yunan kıyılarının tamamını vurabiliyor. Yani bir donanma unsuru bile kullanmadan Yunan limanlarında bekleyen gemileri ya da Adalar Denizi'nde gezen Yunan gemilerini sadece İzmir'den, Çeşme'den ya da Bodrum'dan bıraktığınız zaman Kılıç 200'lerle vurabiliyorsunuz. Elinizde böyle bir platformdan yüzlerce hatta binlerce olduğunu düşünün. Adalar Denizi'nde bir çatışma halinde düşman gemisinin gezme ihtimali var mı? Bence elbette yok. Çünkü Kılıç 200'ün de deniz ortamında tespiti neredeyse imkansız. Ve bu kadar zor tespit edilen Kılıç 200 yüksek patlayıcı kapasitesine sahip harp başlığıyla gövdeye doğrudan çarptığı zaman büyük bir savaş gemisini, bir fırkateyni ya da bir denizaltıyı tamamen batırabilecek kadar güçlü. Kılıç 200'ün hedef tespit yetenekleri de çok gelişmiş. Sadece akustik verilere odaklanmıyor. Yani sadece ses dinlemiyor. Su üstü termal ve kızılötesi kamera entegrasyonu da var. Bu optik sistemler aracın gerektiğinde periskop derinliğine çıkıp yüzeyi taramasına, hedeflerin termal izini teşhis etmesine olanak sağlıyor. Bunlar sayesinde Kılıç 200 devasa menzilini çok hassas bir saldırı için kullanabiliyor. Az önce verdiğimiz örnekte Kılıç 200'ü Türkiye'nin batı kıyılarından ateşledik. Ama illaki karadan ateşlenmek zorunda değil. İnsanlı gemilerden de fırlatılabilir. Silahlı insansız deniz araçlarından da yani SİDA'lardan da. Yani operasyonel menzili kıyıdan 370 kilometre ötesiyle sınırlı değil. Kısacası Kılıç bir aile ve bu aile daha da gelişecek. Şu an için Kılıç 10 ve Kılıç 200 var önümüzde. O yüzden daha çok bunlara odaklandık. Ve bunların özelliklerine odaklansak da henüz odaklanmadığımız ve belki de Kılıç ailesinin en önemli yönleri olan elektronik harbe karşı dayanıklılık ve sürü operasyon kabiliyeti de var. Bundan da bahsetmemiz gerekiyor. Savaş durumunda düşman gemileri çevrelerindeki sinyalleri karıştırarak yaklaşan tehditleri kör etmeye çalışırlar. Kılıç sistemleri işte böyle iletişimin koptuğu ya da elektronik karıştırmanın zirve yaptığı senaryolarda otonom olarak hayatta kalabilecek şekilde tasarlandı. Yapay zeka tabanlı görsel ve akustik hedefleme yetenekleri var. Bunun sayesinde dış dünya ile bağlantıları tamamen kesilse bile çevrelerini algılayıp kendi konumlarını değerlendirebiliyorlar. Bu algoritmalar sayesinde denizdeki sabit kayalıklardan ya da hareketli ticari gemilerden kendi başlarına kaçınabiliyorlar. Elektronik karıştırmanın en yoğunlaştığı anda Kılıç üzerindeki optik kameralar ve akustik sensörlerle hedef aldığı gemiyi ayırt edebiliyor. Yani karıştırılarak engellenmesi kolay değil. Ve en az bu kadar önemli bir yönü de sürü zekasına sahip olması. Hatta bu belki de Kılıç'ın düşman donanmaları için en korkutucu özelliği olabilir. Günümüzdeki savaş gemileri üzerlerine gelen bir veya iki füzeyi ya da torpidoyu tespit edip savunma sistemleriyle bunları yok edebiliyor. Ama tabii ki savunma sistemlerinin aynı anda engelleyebileceği hedef sayısının belli bir fiziksel sınırı var. İşte sürü saldırısında bunu aşmaya çalışıyorsunuz. Sürü mantığı aslında doğada kurt sürülerinin büyük bir avı yakalarken uyguladığı taktiklere dayanıyor. Mesela Kılıç özelinde bakalım. Çok sayıda Kılıç aracını suya bırakıyorsunuz. Kendi aralarında kısıtlı akustik modemlerle veya su üstüne çıkarak RF üzerinden iletişim kurup koordine oluyorlar. Düşman bir amiral gemisine gönderdiğiniz Kılıç sürüsü hedef geminin radarlarını, sonarlarını, savunma sistemlerini, silah sistemlerini aynı anda birçok yönden meşgul ediyor. Zaten bu taktik doyurma yani satürasyon saldırısı olarak bilinen taktik. Gemi üzerine gelen onlarca hedefin hepsini aynı anda ateş edemez. İşte bu yüzden sürüdeki araçlardan bazıları bilerek geminin dikkatini üzerlerine çekiyorlar ve kendilerini feda ediyorlar. Ama asıl yıkıcı yükü diğer kılıçlar taşıyor ve gemi dikkati üzerine çeken kılıçlarla oyalanırken yıkıcı gücü taşıyan diğer kılıçlar sessizce geminin savunma açısından en kör ve en kritik noktalarına kilitlenerek darbeler indirmeye başlıyor. Pervanelerini vuruyorlar, dümen sistemini vuruyorlar, gövdesinin en zırhsız noktalarını vuruyorlar. Karşı konulması çok zor bir şekilde saldırıyorlar. Gerçekten güçlü bir otonom kamikaze sürüsüne karşı dünyanın en modern savaş gemilerinin bile hayatta kalma şansı çok düşük. İşte bu yüzden Kılıç'ın sürü saldırı yeteneği çok önemli. Bu zaten modern savaş felsefesinin denize yansıması. Artık nicelik yani sayısal üstünlük başlı başına bir nitelik oluşturuyor. Böyle kabul ediliyor. İşte Kılıç tam olarak bu felsefeyi denize yansıtan bir sistem. Dünyada muadili var mı derseniz elbette deniz altında otonom çalışmalar var ama Kılıç'ın yeri çok özel. Mesela Ukrayna'nın bu konuda ciddi çalışmaları var. Geleneksel bir donanmaları olmadığı için Rus deniz gücünü bu tarz sistemlerle vuruyorlar. Ama tabii ki onlarınki çok farklı bir klasman. Mesela bir tanesi Mariçka denilen bir sistem. 6 metre uzunluğu var ve 1000 kilometre gibi devasa bir menzile sahip. 1 tona kadar harp başlığı taşıyabiliyor. Maliyeti de çok yüksek ama yapay zeka ve otonomi konusunda oldukça zayıf. Sonuçta savaş koşullarında alelacele kısıtlı imkanlarla geliştirilmiş bir sistem bu. Ukrayna'da bunun bir de küçüğü var, 2,5 metrelik bir versiyon. Onun içinde durum aynı. Çin ve ABD gibi ülkelerin geliştirdiği insansız deniz aracı projelerinde de kamikazelerden çok devriye ve füze taşıma platformlarına odaklanılıyor. Mesela Çin'in geliştirdiği Jerry USV sistemi tamamen füze fırlatma odaklı ve 15 metre uzunluğunda bir su üstü platformu. Yani kesinlikle Kılıç ailesine rakip değil. ABD'nin Sea Hunter ya da Ranger gibi otonom gemileri var ama
bunlar da Kılıç ailesine göre devasa platformlar ve kamikaze değiller. Rusya'nın konsepti ise tamamen nükleer kıyamet üzerine kurulu. Poseidon isimli bir otonom su altı aracı var. Devasa bir şey. Haliyle bu da Kılıç'tan çok farklı bir platform. Yani baktığınız zaman aslında Aselsan'ın Kılıç ailesi dünyada pek benzeri olmayan bir aile. Dünyada bu konuda etkili çalışmalar var ama rakipleriyle Kılıç arasında ciddi bir doktrin farkı var. O yüzden Aselsan Kılıç dünyada eşsiz bir konuma sahip desek abartmış olmayız. Yani kısacası Türk donanması gerçekten muazzam bir vurucu güç elde etti. Mavi Vatan doktrininin belki de en önemli vurucu güçleri bunlar olacaklar. Türkiye'nin 462 bin kilometrekarelik devasa bir mavi vatanı var. İşte Kılıç ailesi bu devasa alanda düşman gemilerine geçişi tamamen kapatabilecek kadar etkili bir aile. Özellikle Adalar Denizi gibi binlerce adanın bulunduğu, dar boğazların ve sığ suların yer aldığı bir bölgede inanılmaz etkili olacaklar. Buralarda savaş gemilerinin manevra yapması bile çok zorken Kılıç 10 ve Kılıç 200 buradaki coğrafi zorlukları kendisi için mükemmel bir pusu ve gizlenme alanı olarak kullanabilir. Ve bu sayede bu denizlerde çok ciddi etki gösterebilir. Yani Türkiye Kılıç ailesiyle birlikte aslında Mavi Vatan da şu mesajı veriyor. Bu denize girerseniz görünmeyen bir sürü tarafından her yönden saldırıya uğrayabilirsiniz. Ve çok ağır bir bedel ödeyebilirsiniz. İşte bu bedeli göze alarak Mavi Vatan'a girmeyi deneyebilecek bir donanma var mı? Tartışılır. Peki sizce Kılıç ailesinin koruduğu bir denize girmeyi deneyebilirler mi? Bu soruya vereceğiniz cevabı merakla bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.